Kumna Isaiah rui ni kumna prophesies lou e. That which Isaiah ruina, Ravguangc ruina Isaiah khou saloumei tuang lat tei ni, Paul rui kaluai dana ni, Bumaengh Nthanmei rui kakhou taanv saloumei tuang lungc khou kamei ruina ni kumna Isaiah khou Ravguangc ruina saloumei tuang lat tei sa dat mei sa tuang se. Hei hei ni katuang proof mei de sa tuang. Kummei tei thu relation hei nai ngam the. Ravguangc ruina Isaiah khou saloumei tei, mi tuang lat tei kalai tei makmei thu Paul khou ni Ravguangc tuang Bumaengh pana diloumei tei. Hei tei thu, kummei tei thu, Bumaengh Nthanmei hei Ravguangc de twmei hei proof hei kumna nai e tw tuang the. Kumna Old Testament tuang concept khou class kan the Spirit of God, Ravguangc tuang Bumaengh. Ravguangc tuang Bumaengh twna kumna sa Old Testament khou, the Spirit of God. Hei rui samei thu, Ravguangc, Pu Ravguangc le twna, they are absolutely, they are one ni. Pu Ravguangc le, Bumaengh Nthanmei le, Nac Mpouh Jisu Khrista hei akhatna de, kaniw hei Ravguangc de twmei tuang proof e twmei tei kumna khou hei nai the. Khou hei proof hei na gay e, tabui kum khou, Bumaengh Nthanmei hei mpeyna khang, kamei ruina possess twmei tuang, katuang gunga khou hei Ravguangc, Pu Ravguangc ruina naimei tei kumna omniscience na kumna sana ning cho. Omniscience, ramh guayna thay ngam priri, all knowing twna samei ta mi tei the. Khoutei mi tuang omniscience hei Bumaengh Nthanmei thay ngam pri de twna samei tabui kum khou rui tw tei tu aniu Bible text 1 Corinthians chapter 2 verse 10, 11 khou tei zauc e the kumna how puni the. Kumna John 14:26 khou tei ni zauc the how puni the. Ravguangc tuang, mi tuang Bumaengh hei thu nthuk ndukmei Ravguangc tuang lung tei thay e twmei hei Bible khou kumna proof nai the. Omnipresence. Mi ni kabamv kathuic bam le ge samei ta, Pu Ravguangc ruina kabamv kathuic khou bam le ge samei tei kumna mi tuang Bumaengh Nthanmei hei ni kabamv kathuic khou tei kumna kamei bam le ge. Psalms number 139, mi tuang chapter khou tei ni pa thau puni the. All powerful, omnipotence, kamei hei Bumaengh Nthanmei ni, he is all powerful. Ngam naimeipu de tw tuang the. Perfect truth, kamei hei nthuih thik thikmei, nchumhmeipu e. Khatni tingsaeng zaeng e. Mi guay ruina dinhmei hei thu, Bumaengh Nthanmei hei kasang changna kamei hei Ravguangc de twmei hei kumna Bible khou kumna proof sw tuang the tw tuang the. Kumna katuang taanv lam khatni zauc pui the mpeyna khang na gay ni so. Aniu hei tei ni deal sw puni ni, baanv tingpuk kandih damhmei tuang luan khou ni kumna hei tei proof nai the. Kamei kazauh the. Aniu scriptures mi tuang Bible hymei khou hei ni kumna Bumaengh Nthanmei tuang paan ruina, katuang inspiration paan ruina hy tuang the twmei tei kumna nai the. Mi guay the. Kumna Pu le, Nac le, Bumaengh Nthanmei hei mpeyna khang, kaniw tuang relationship hei mpeyna khang close sw e. There's a unity ni, chwn cham lung chammei nai the, akhatna de twmei tei. Kumna Bible khou aniu kathay pui the kumna how pat the tuang the. Mi tei aniu first part ni, Bumaengh Nthanmei hei thow cho twmei tuang lam khou tei kumna aniu kathayna bam tuang the. Kummei tei tu katuang ta lam khou ni, kumna aniu highlight swna kumna kasaek saek tu aniu kumna discuss taw the. Katuang ta lam khou aniu duina zauc khou, khoutei part 2, khoutei zauc, the work of the Holy Spirit twmei na khou e. Khou hei aniu details na thu kumna aniu kathay ngam mak khe. Kum sini kumna aniu kathay kazauh khou. Reymei khou tei, A khou tei, Holy Spirit's work in relation to creation. Tingpuk kandih mbaanv damhmei lulungc khou hei ni, Bumaengh Nthanmei hei kazauh de sa tuang ni. Kumna Bible verse reyliangmei Genesis 1:1 khou tei kumna sa the, In the beginning God created the heavens and the earth, twna samei khou ta. Kumna sa e, Hebrewmei tuang text khou thu God twna khou samei tei Elohim twmei ta sa tuang e na sa e. Mi tuang Elohim kiu, tabuibui ta sa tu thei, khoutei Trinity, Godhead, Trinity ni three person, Pu Ravguangc, Nac, Pou, khatni Bumaengh Nthanmei kazauh e sa tuang se. Kalam kiu thu hei ta singular form rammei na kumna sa e, mi tuang God Elohim ta. Kiu thu plural tuang form khou hei kumna, Hebrew tuang text kum hylou e sa. Hei rui dinhmei thu mi tuang creation mbaanv datmei khwan khou Bumaengh Nthanmei hei ni kazauh e twmei ta, Bible tuang proof pi da. Hei tana ram e, aniu maansei ta dam ni khou ni sa ding so, aniu twna kumna sa ding la. Hei tei ni proof khat ding la. Ravguangc hei, kaniw hei, personality hei khatna ram e, mei sa kiu thu kaniw hei kathumh nai e twmei ta. Hei tuang concept pang khou rui e, Trinity tuang doctrine hei ni aniu kumna patmei e ni. Kumna Pu Ravguangc, Nac, Pou, Bumaengh Nthanmei naimei hei let us make twna kumna samei khou ta, aniu twmei khou ta Bumaengh Nthanmei hei ni kazauh the twmei tei kumna nai the. Kumna lana class sa kamei tei kumna Poubauhmei Jisu Khrista duilup khou ni, khoutei kathumh hei kumna aniu khang clear representation hei kumna aniu khou display lou ding la. Pu Ravguangc rui ni kau kei tuang se. Poubauhmei Jisu Khrista duilupmei ganv khou tei, kumna phina tuang form khou kumna kaitowmei ganv khou tei tingkauh rui na kumna kau patmei ta mi hei Anac Pou, arunzianmei, alung kunmei Anac Pou the twmei. Pu rui ni kau kei the, Bumaengh Nthanmei ni aphina tuang form kailou the. Poubauhmei Jisu Khrista maansei swna mi khou tei Trinity tuang doctrine tei ni khou tei display lou e tuang da. Samei tu creation khou hei kumna Bumaengh Nthanmei hei ni kumna kamei hei mpeyna khang active swmei tuang role khou tei kumna lai tu tuang the. Hei tei the, kummei thei, kaneimei khou Holy Spirit work in relation to revelation. Kummei tei tu Bumaengh Nthanmei tuang taanv hei aniu khou ndauhloumei tuang khou hei kamei tu kumna taanc bo tu the khou ni mpeyna khang kamei active sw the, katuang role hei kumna nai the. He is the author of revelation twna ni kumna sa the. Ravguangc tuang nchumhmei kalulung ta kamei rui na ndauh palou tuang se, mi tuang Bumaengh Nthanmei rui ni. Khou hei general revelation twmei nai the, special revelation twmei nai the. General revelation ti ti thu, ta sa kamei ti kumna mbaanv ta damhmei tuang, tingpuk kandih damhmei khou hei, nsinloumei hei, Bumaengh Nthanmei hei kamei active swna tana bam e twmei hei ni, Ravguangc tuang ngamv paan rui na tana bam e twmei hei khou hei lialou tuang e twna kumna sa the. Kumna special revelation ti thu, Ravguangc rui na individual, maansei individual ta, katuang Bumaengh Nthanmei ta ni kasuklouna, kumna special swna aniu zauc pui ta Old Testament khou zauc thei na gay e. Example khang sana, Abraham kummei, Moses kummei, taw leaders pang, guangc Saul, guangc David, ram tei prophets pang na gay e. Heikumhmei hei Old Testament tuang ganv khou ni Bumaengh Nthanmei rui na kumna taanv sw e. Taanv swlou e. Kumna Israelmei tuang zat tei hei kumna, nchumhmei tuang chaeng khou tei zaylou khang hei Ravguangc rui na, individually kumna Bumaengh Nthanmei inspire louna kumna taanv pat kamei tuang taanv tei kumna aniu how e tw tuang the. Kumna Revelation khou hei kamei taw samei tu kumna aniu Bible hymei ni ding la ni. Aniu Bible hymei hei aniu tuang maansei tuang ningting a rui thu ramhmei na sa the. Aniu Christianmei lwmmei thu Ravguangc tuang bumaengc paan khou rui na kumna mi tuang Bible hei thu hy tuang di the. Kumna sa e. Ravguangc tuang swn, Ravguangc rui na kahawmei tei maansei khou mi tuang Bumaengh Nthanmei rui na khoutei taanv sa e sa tuang se. Khou hei Bible hymei tuang khou inspiration swmei khou hei Bumaengh Nthanmei rui na kadai swna active part laa lana Ravguangc tuang lung, Ravguangc rui kahawmei tuang hei kumna mi tuang Bible khou hei kumna hylou tuang the twmei hei kumna nai the. Kummei tei thu si khou ta kai da zau khou, the Holy Spirit work in the world of mankind ni. Aniu tuang mbaanv kandih khou, aniu tuang kandih khou hei Bumaengh Nthanmei hei kumna active swna kumna taanv swna bam e na sa e, katuang taanv hei. Aniu taw kandih khou lungc bammei hei Christianmei ni nai the, non-Christian, Jisu Khrista ta laalou makmei ni nai ding the. Mei kiu thu aniu mi tuang kandih guayna khou Bumaengh Nthan rui na taanv swna bam de na sa tuang se, lwmloumei nunc khang ni, lwmlou makmei nunc khang ni. Kum de na sa e. Guloumei laatowmei nunc, laatow makmei nunc khang ni Bumaengh Nthanmei rui na taanv swlouna bam de na sa e, aniu tuang kandih khou. Hei zauc khou tabui tuang thiak khou ti thu, kamei rui na mi tuang mbaanv khou hei, mi tuang mbaanv thu paap kandih ding so, paap kandih di the. Kiu thu, Bumaengh Nthanmei rui na mi tuang paap kandih khou aniu lungc a bammei nunc tu paap ti hei kamei rui na control swmei sa tuang se. Hei hei chum ni chum mak ni nangniw ni kakhan zauc ni. Bumaengh Nthanmei rui na control sw bam de sa tuang. Tabui swmei zaeng khou rui kumna tuang tu thei, hei hei lwmlou makmei nunc khang ni bam kan diu, lwmloumei nunc bam kan diu. Katuang zauzian paan khou de sa tuang, Ravguangc tuang zauzian paan khou common grace na kumna sa e. Ravguangc hei thu zauzian thaymei pu timei thu, aniu Bumaengh Nthanmei thu zauzian thaymei pu timei thu, lwmloumei nunc khang ni, lwmlou makmei nunc khang ni, mi tuang kandih khou paap thu kumna control swmei tuang part khou tei kamei lana bam e twna kumna sa e. Hei hei, Psalm number 145 khou tei samei tei ni all twna kumna sa e. Katuang ram gay tu meic guayna khang kamei rui na tiilou the twna kumna sa e. Lwmloumei khang ni, lwmlou makmei nunc khang ni. Khou, Ravguangc tuang zauzian khou ta ni zauc khou tei common grace na kumna sa e. Lwmloumei khang ni, lwmlou makmei khang ni ni. Hei hei, kandih khou thu ting tikai ning e so. Ting hei Ravguangc khou lwmloumei nunc khang a ting hei tikai twmei tuang maeng ning la. Ting season khou kumna ting riumei ganv kumna tiguangmei hei lwmloumei nunc khang ni, lwmlou makmei nunc khang ni. Kamei rui tiguangloumei hei katuang zauzian paan khou de sa tuang se. Hei example ta common grace khou ni katuang zauzian paan khou de kumna sa e. Lwmlou makmei nunc, ravbaihmei kaloumei nunc khang ni kaniw khang success twmei hei tiilou de sa tuang se. Napbi lungcgay singkhiu ni tiilou de sa tuang. Tabui twn rui guang tuang hei ta, Seitaan khou rui guang tuang e tuang da hei ta ni, aniu biblical concept thu. Ravguangc khou rui mi guay ta guang tuang de. Hei tei katuang zauzian paan khou rui de tu tuang da. Hei tei example kum kasaek tei kumna salou ni tuang the. Kumna khat rui example khat aniu zauc da zauc khou, through law and government twni kumna sa. Bumaengh Nthanmei rui na aniu tuang kandih khou mi tuang paap di hei control swmei khou hei active swna taanv taanna bam de samei kiu thu, aniu tuang government setup khou hei law nai ning e, rules and regulation twmei kumna nai, meic daw nuh mak ge twmei kummei. Aniu religious tuang principle khou na ramh mak sini. Aniu in every country there is a law ni. Law twmei thu nai zing zing e. Mi tei broader sense khou kakhan zauc tuang da. Aniu narrow swna kakhan mak laki, broader sense khou aniu kakhan pui ta. Heikumhmei tuang world system, law and regulations naina bammei hei simei taanv mak khang ning cho. Kai how rio ni ram ki tha example khang ta. Heikumhmei tuang taanv taanv mak khang ta aniu broader sense khou kakhan ni ti thu, Bumaengh Nthanmei ruina, aniu tuang government, rav ta thaymei thaymei re, thay makmei thaymei re, kamei ruina, hei ta taanv taanv bam twna de twmei hei nai e twmei tei kumna chala tuang the. Through discoveries of medicine, pu raengc tau doctors, physicians pang nai bammei hei ni, it's another way of controlling sin twna kumna sa, paap ti hei kumna control sw. For example, COVID kummei ram tei baihbaihmei tuang leina pang, leina hei tu, Seitaan khou rui guang tuang de twmei hei kumna aniu thay ding hei ni, Ravguangc khou rui thu guang tuang lam e. Ki thu simei thu Seitaan khou rui guang tuang de twmei thu nuh khang de ning e. Khou dungc bammei guayna ni ni. Mi ti thu aniu mi tuang kandih khou lung bammei thu, leina laisak ruina thiammeipu thu aniu ta ni, Ravguangc le twna fellowship nungaina lung bam nimei ta disturb sw khang kamei thu, Seitaan tuang thau thei di the, oppose sw khang a di the. Simei theihmei aniu tuang family khou tangrung tangraengmei tiguang khang sw tuang ni na. Ta samei medicine, doctors nai bammei kaguay hei kumna pu raengc kasim bammei hei, Ravguangc rui ningting tiilou twna doctors nunc kasim bam tuang de tuang se. Ravguangc khou rui guangmei tuang ningting paan khou ruina, heikumhmei tuang simei tuang leina thia athung nuhmei tuang kathiak kha khou, supernatural, aniu Christianmei tuang healing ram mak sini, hei tuang doctors tuang medicine hei ni aniu neglect sw nuh e tuang kiu. Ravguangc ruina ni kabiak kha thangc taanv taanv bam tuang de, Ravguangc tuang Bumaengh ruina mi hei ni taanv sw bam tuang de tw tuang se. Thei sw nuhmei ta kaloumei hei pu raengc rui ni kalou ning so. Hei tei aniu broader sense khou aniu kakhatlou e thei, Bumaengh Nthanmei ruina paap tuang taanv sw bam bam ti hei control sw de twmei hei kumna aniu thaylou nuh e tw salou tuang the. Through believing Christians, aniu lwmloumei Christian nunc guay khou ni, Bumaengh Nthanmei ruina taanv swlouna bammei twmei thay the. Ni hei thu aniu narrow sw gay de ti thu aniu hei thu aniu understand sw gay diang the. Aniu lwmloumei thu Poubauhmei Jisu Khrista ta kaipouc e twna aniu confess swna aniu ravkai kuna, tau aniu Bible study swna bammei hei, Bumaengh Nthanmei ruina hu aniu khou ni katiulou bam twna aniu Christian sw bam tuang the tw tuang the da. Hei hei Bumaengh Nthanmei tuang taanv e twmei hei aniu tuang kandih khou Bumaengh Nthanmei ruina taanvna bam e twmei hei the. Kumna kala tini, katina salou kan the. John chapter 16 khou tei aniu verse 7 to 11 khou tei aniu zauc pui thei khou tei ni Bumaengh Nthanmei rui taanvmei tuang lam hei ni kumna specific swna kumna salou the. Khou tei paap tuang lam khou ai ruina thow guang punimei advocate tw ni kumna sa e, khaloumeipu twna Jisu rui ni kumna sa e. Paap tuang lulung ti hei nangniw, nang rana thay kan ni khang ta, o, ai hei paapmei ding e twmei ti hei kakhan patmei hei thow tuang taanv cho ti thu Bumaengh Nthanmei tuang taanv de sa tuang se. Aniu maansei pumc thu, o, hei hei paap e twmei aniu discern, aniu thay ngam lak ni tipui za. Bible tuang teaching thei la the thu, o, hei hei paap e twmei aniu thaymei ha, Bumaengh Nthanmei ruina aniu khou convict lou ni sa tuang se. Hei kiu hei tei swloumei kaba ki tabui sw khang, mi tuang paap lulung khou tei bam mak kha. Ki thu ai paapmei ding e kum sini Ravguangc tuang zauzian khou ta nganglou khang ta khou hei sana bam tuang e tuang e. Hei tuang verse tei pa ti de, sin, to convict sin twna kumna sa the. Mei and of righteousness twna sa de, and of judgment twna kumna sa mi tuang text khou ta. Bumaengh Nthanmei tuang taanv hei, Bumaengh Nthanmei tuang taanv thu aniu tuang panty khou Hei hei paap e twmei aniu ta convict lou khang the. Kumlana ravchaptatmei tuang panty khou tiilungcloumei hei Bumaengh Nthanmei e. Jisu Khrista khou saloulou tuang ravchaptatmei twna aniu Bible khou thu aniu tuang Ruangmei tuang khou thu kumna thayna the. Righteousness twna khou samei hei Greekmei tuang lat khou dikaiosune twna kumna sa e. Mi hei God's approval twna sa tuang se. God's acceptable. Ravguangc ruina aniu ta approve loumei, swloumei, kumloumei, pialoumei. Hei ta sa tuang e sa e ne. Kummei tei tu, mi tuang Ravguangc ruina aniu ta swnmei tuang panty khou, aniu ta laaloumei tuang panty khou tiilungclou nimei kiu, Bumaengh Nthanmei ruina aniu khou mi tei guide lou e sa tuang. Jisu Khrista ta zauc tho. Cross khou taloumei tuang taanv khou tei aniu ta Ravguangc ruina ni aniu ta laalou the twmei tuang taanv hei talou the. Kamei kiu Jisu Khrista hei, kamei hei, He is the righteousness. He is the righteous King. Kum twna righteousness is a gift twna Rommei Paul rui saloumei ta. Aniu ruina, aniu tuang pumtan paan khou ruina, aniu rui hei twna taanv lana laa tuang rammei sa bammei ta righteousness twmei thu. Kiu gift swna Ravguangc rui tiiloumei khou tei, Poubauhmei Jisu Khrista khou tiiloumei ta, hei ta aniu thau thu laa khang a de twmei tei Bumaengh Nthanmei tuang taanv thu khou sana bammei hei, Jisu Khrista khou saloulou tuang e tw tuang da. Mi tuang righteousness kiu Jisu Khrista khou nai the, laa tho twmei khou tei kumna sana bam tuang e. And of judgment. Hei tu khamhpui nungc kiu latzan swmei kiu ni nai the, ni latzan swmei ni nai puni the twmei hei kumna Bumaengh Nthanmei ruina aniu khou kumna guide loumei tuang lam tei John chapter 16 khou tei kumna bai tei how the. D khou tei zauc pui tei, the Holy Spirit's work in the Old Testament twmei nai ni. Hei khou hei kumna ai gayna salak khe, kaganv hei kumna tat chui hak bam the. Class sa kamei tei kumna Bumaengh Nthanmei Old Testament ganv khou Bumaengh Nthanmei ruina taanv swloumei tuang thiak hei kumna Old Testament ganv khou bai, kumna New Testament ganv khou kumna swloumei tuang thiak hei baimei e. Zauc pu ki, aniu study sw pu ki. Class sa kamei tei kumna individual swna Bumaengh Nthanmei hei Old Testament ganv khou tu kumna Ravguangc ruina simpiulou. Example kummei tau hei Othniel, judge. Bumaengh Nthanmei tuang, Ravguangc tuang Bumaengh Nthanmei kakhou kailou twna kamei Israelmei nunc ta kumna zaylou e twna kumna sa e. Kiu thu aniu New Testament khou zauc da ri ti thu abiding twna kumna sa e. Old Testament ganv khou thu Bumaengh Nthanmei hei abiding, bam chamloumei ta. Kiu thu New Testament khou zauc da pi thu indwelling twna kumna sa tuang ni. Indwelling. Hei tei Pentecost nungc ruina kumna Bumaengh Nthanmei hei meic guayna khang general swna kumna dauhloumei tei, aniu Bumaengh Nthanmei hei guangloumei tei. Old Testament ganv khou thu aniu general public khang Bumaengh Nthanmei guang mak ge na. Leader nunc, tau, David kummei, Moses kummei, kummei nunc khou guanglou e twna kumna sa e. Kum twna re, kariak latdanv bangc khou bammei nunc ni thu, Bible sa bammei tei, Paul tuang epistle khou kariak latdanv piu nimei thu Bumaengh Nthanmei kage mak e sa na ni. Bumaengh Nthanmei kage mak e sa e. Kiu thu aniu lwmloumei nunc ni thu Bumaengh Nthanmei ruina aniu khou lungcloumei tuang panty khou, Bumaengh Nthanmei ruina aniu ta zaylouna tatmei tuang panty khou lung khang e kumna sa e. Mi khou hei Old Testament khou zauc pui thei, abiding presence twmei hei thu kumna nai twna kumna sa e. Kumna bam chamloumei. Mi kiu thu mata khat kumna tadakanmei ni hei kummei tuang example nai, example khang Saul guangc kummei. Saul guangc ta ni Ravguangc ruina anoint swlou tuang the, Ravguangc tuang Bumaengh a kakhou guang lungclouna, mei guangc sw kan tuang e. Kummei sw kiu thu kakhou bam suang mak tuang ni. Hei tei abiding presence e tw tuang da. Mi kiu thu aniu New Testament khou thu hei tei ramh e sa tuang se. Indwelling. Anei paap taanna bam sini example kha. Bumaengh Nthanmei hei anei pak tan mak ge tw tuang the. Idea ta New Testament concept khou thu. Bumaengh Nthanmei hei bam bam de. Ni. Khou hei difference nai, be filled with the Holy Spirit twmei hei ni kumna nai. Hei khou hei aniu discuss sw thei, aniu First Corinthians chapter 6 khou ta kum the. Apostle Paul rui saloumei ta, Corinthian mei nunc hei paap taanc bam gay hina se. Christianmei ruina taanc nimei tuang thau hei taanc mak khe. Mi kiu thu Paul ruina samei tuang thiak tei khou tei zauc pui tha. Nangniw thay makna cho twna kumna sa e ni, nangniw pumc hei Bumaengh Nthanmei tuang kai twmei thay makna cho twna Paul ruina khou ta kaniw ta phutna sa e. Tu paap nai hina si, Corinthian mei nunc paap taanc hina. Kiu thu Ravguangc khou, Jisu Khrista khou lwmloumei tei thu nai the. Ni, Bumaengh Nthanmei paan khou ruina aniu Jisu Khrista khou lwm the twmei hei aniu confess na. Kiu thu aniu Christian sw sing sing bam sini aniu paap taanmei ganv nai ding la, intentionally, unintentionally. Mi kiu thu aniu paap taanmei ganv nganvna, mi tuang indwelling presence e thu, aniu tau New Covenant, aniu New Testament tuang zuk khou New Covenant lung bammei thu Bumaengh Nthanmei thu nai e twmei hei mi tuang difference tei Old Testament ganv khou le New Testament ganv khou e. Kumna aniu Bible zauc pui thei kumna how pat tuang nai tu tuang the. Kumna Holy Spirit work in earthly life of Christ khou tei aniu details na swna khe. Jisu Khrista khou Bumaengh Nthanmei ruina kumna taanv swloumei tuang lam tei virgin birth ni. Liusang tumei nthanmei khou na puan bam the, hei tei Bumaengh Nthanmei tuang taanv de sa tuang se. Kumna public ministry of Christ, kamei ruina katuang ministry taanc thau ni khou, Bumaengh Nthanmei tuang anoint hei salou the. Tau duilup khou Bumaengh Nthanmei kailou kamei ta. Hei tei Bumaengh Nthanmei ruina kakhou luplou pi zaeng twna katuang ministry hei kumna thuina taanc the. Kumna resurrection, ringcthau damei ganv khou ni, thow paan khou sa tu mi tuang Bumaengh Nthanmei ngamv paan khou ni sa tuang se. Rommei 8, 11 khou ta zauc e the, Christ was resurrected by the power of the Holy Spirit kumna sa na ni. Kummei tu, Poubauhmei Jisu Khrista tuang panty khou nganvna, mi tuang Bumaengh Nthanmei ruina taanv swlouna bammei tei aniu Bible khou kumna phaeng how the. Tau aniu discuss, class sw bammei tei, filling of the Holy Spirit twmei khou ta ai kumna katina salou de ni. Holy Spirit's work in a New Testament believer. Kumna aniu tau lwmlouna bammei nunc guay khou hei. Khou hei new birth of the Holy Spirit twmei ni nai ni, aniu puan thanmei, bammei baptism of the Holy Spirit, Bumaengh Nthanmei ruina aniu khou baptize loumei, sealing of the Holy Spirit, Bumaengh Nthanmei rui aniu khou seals loumei, aniu khang security, assurance hei kumna tiiloumei. Hei hei Bumaengh Nthanmei tuang taanv e sa tuang se aniu. Khou ta details na aniu discuss sw nang khe. Khou indwelling of the Holy Spirit twmei hei aniu tau lwmloumei nunc guayna khou nai tuang se. Bumaengh Nthanmei nang khou guloumei ta, ni nai Christian swna bammei hei, Bumaengh Nthanmei hei nai khou naina bam hei tu tuang se. Khou tei doubt sw dat ri ho tu tuang hei na ni. Asei aniu Bible study ta guang a bammei, Bumaengh Nthanmei ruina aniu khou tiuloumei lungc khou aniu guang bam tuang the. Aniu guang bam tuang the tu tuang the. Aniu hei, aniu pumc hei, Ravguangc tuang Bumaengh tuang Nthanmei ravkai e twmei hei kumna Bible khou First Corinthians 3:16, 6:19, 20 khou tei kumna zauc e the kumna how the. Old Testament ganv khou tu kumna sa ni Shekinah glory twna kumna sa e. Ravguangc tuang kalummei tuang ravkai khou tei Ravguangc tuang hym ruina padikna kumna naina kumna sa e. Shekinah glory twna kumna thayna ki tau thu, aniu New Testament, aniu New Testament believers lwmloumei nunc guay thu, Ravguangc tuang, mi tuang hym ta Bumaengh Nthanmei tuang ravkai aniu sw dimei thu, aniu khou lungcloumei tei Ravguangc tuang hym khang kumna aniu hei kumna lwmloumei khang swmei tei kumna lungc bam khang the twmei hei aniu New Testament ganv tu kumna thayna the tu tuang. Kumna class samei khou tei indwelling khou tei khat the. Khou hei filling of the Holy Spirit twmei khou kumna duina kha aniu zau da zau khou ning the ni. Filling of the Holy Spirit khou hei difference hei the. Indwelling twmei tu aniu Ravguangc tuang Bumaengh hei aniu khou lungclouna bam the. Aniu suaimei ganv khou phau Ravguangc Bumaengh hei aniu khou bam bammei tu tuang e. Mi kiu tu mi tuang indwelling presence Bumaengh Nthanmei ruina aniu khou naimei khou tei filling of the Holy Spirit twmei thu bai damei tuang ni. Nang khou mi tuang indwelling presence nai bam sini be filled with Holy Spirit twna Bible rui sa na se. Bumaengh Nthanmei ruina nangniw khou padikna nai twna kumna sa, be filled with the Holy Spirit twna kumna sa. Kummei tei tu filling of Holy Spirit twmei hei tabui ta sa bam tuang. Aniu kakhan kai khou nai ni. Kummei tei tu Bumaengh Nthanmei aniu khou padik o na sana bammei hei, Bumaengh Nthanmei hei kasing ni 10, 20, 30, 40, 100 heikum izu hei aniu khou ni invite sw khang ni twmei hei kum tuang question ni than bam nuh e na ri da. Bumaengh Nthanmei padik o samei ganv khou aniu literally aniu kakhan ni tei tu hei tuang concept hei kumna question hei than bam nuh e tuang e. Kiu thu hei tuang concept ta ramei tuang da. Bumaengh Nthanmei aniu khou padik nimei kiu thu hei tuang concept ta ramei. Bumaengh Nthanmei kanei kathumh padeih pangu kumna guangmei ta ramei tu tuang e ramei. Kiu thu khou sana bammei hei control of the Holy Spirit twna kumna sa e. Bumaengh Nthanmei padik o na sana bammei kiu thu Bumaengh Nthanmei ruina anei tuang panty khou kamei ruina control swna bammei ta. Ai ruina tau hei as last ram ni rap twmei ganv khou, last ram ni hei twmei conviction, convict khou nai ding la, conviction nai ding la. Last ram nuh khe twmei kummei aniu tuang conscience khou Bumaengh Nthanmei rui kasukloumei khou ta thay e. Hei tei aniu khou Bumaengh Nthanmei ruina kasukloumei ganv khou, aniu Bumaengh Nthanmei ruina control swloumei ganv khou, anei last ram ta ramei tuang se. Hei samei tu khou hei filling with the Holy Spirit twmei hei letting the Holy Spirit get more of you twna kumna sa e. Bumaengh Nthanmei anei khou haplou gaymei ramh mak ge kummei zat ki thu, Bumaengh Nthanmei ruina anei pumc ti hei 100% hei control swmei ta sa tuang e, be filled with the Holy Spirit twmei ni. Bumaengh Nthanmei ruina anei ti hei, anei tuang lungning chwn khou, latsa lusuan, anei tuang taanv khou hei, Bumaengh Nthanmei ruina anei tuang panty hei control tiswmei ti hei filling with the Holy Spirit twna sa tuang e tw tuang the. Kumna example hei kumna gayna nai the ni. Kum sini aniu mi tei kumna example tei sa dana khe ning the. Kumna power of the Holy Spirit, Bumaengh Nthanmei tuang ngam hei ni kumna gayna nai the. Kumna gifts of the Holy Spirit twmei ni kumna nai the. Bumaengh Nthanmei tuang kaipat hei kumna gayna nai the. Hei khou tei ni kumna aniu emphasize swna kumna swna khe ning the kaganv hei kumna sei access swna la the alungning khou, duan matmei nai the. King bammei nunc guay ni nangniw bear swlouna bam khang ta thuanc ku the. Khoutei kumna aniu conclusion khou kai kala khou ning the. Kummei tei thu asei tuang Holy Spirit khou, Holy Spirit Bumaengh Nthanmei tuang lam khou swmei hei kumna takanmei tuang ganv khou ni the, present life khou ni the, guang punimei future khou nganvna Bumaengh Nthanmei hei active sw puni de, tribulation tuang ganv khou ni, aniu ringcthau damei tuang ganv khou kamei tabui tuang taanv taanc puni bo twmei hei mpeyna khang, Holy Spirit tuang lam khou aniu kathayna bam nimei hei mpeyna khang kathay bam nuh di he. Kumna cover sw ta tang ngam khe ni. Tau, asei tau aniu discuss na bammei sini important sw ranvmei tei, ai ni kumna alungning khou kumna naimei tei kumna share sw bam tuang the. Kummei tei thu issue khat khou ai salou nimei thu, aniu church khou ni kumna sa la bammei tei ni kumna chu kum the. Aniu Spirit, gift of Holy Spirit tuang mataeng khou ta hei hei. Aniu Bible rui sa ding la, aniu lwmloumei nunc guay khang thu gifts hei kumna khat khat hei kumna nai twna kumna sa the. Kumna prophecy, vision na ram the. Gifted person twna samei hei. Aniu church khou ni kumna kadak dak e tei tu gifted person nunc guay twmei ganv khou. Gifted person nunc guayna hu kumna sa. Tiki thu anei tuang reality anei ruina sana bammei tei tu, kaling si thu prophecy le visionaries nunc heikum hei pang tana thu sa tuang hina ni. Tei gifted nunc guay tu, gifted nunc guay tu aniu khou dungc bammei guay gifted swmei rana di se. Gift naimei rana de. Nai tuang words of wisdom, words of knowledge. Mei thei tabui tuang khou, Bible khou hyloumei khou ta aniu gifted person rana de. Kum zaeng khou ruina aniu gifted guay twna sa, aniu particular swna, specific swna sai tei thu thui ranv puni na ho, ai thu kumna sak palou e ni. Tau visionaries nunc khang, prophecy nunc khang huayneylou ni tei, prophecy dinhmei nunc, ramei tei visions mei nunc, hei nunc khang ta kumna specific swna sai tei thu thui ranv puni. I thu gifted guay guang tho tei thu sana bammei tei thu kaling si thu prophecy ramei tei vision pang tana din si. Ni reality tho khou ta tho, hei tuang context ta. I thu gifted guay tu tei thu guayna gifted swmei rana de tu tuang da, ai ta salou nimei tho. Kummei tei thu hei khou tei aniu thaylou nimei thu, aniu lwmloumei nunc guay thu gifted swmei rana di the. Kumna asei question aniu ponders lou nimei hei, kakhatlou nimei, how to be filled with Holy Spirit ni, hei important hung e ning e. Kumna aniu Holy Spirit tuang lam khou kathay bam di na, asei Holy Spirit rui thow cho katuang personality, katuang taanv lam aniu kathay the. Kummei ki thu aniu Christian tuang panty swmei thu, nthukmei thu, aniu nthukmei thu, Bumaengh Nthanmei ruina aniu khou saengzayloumei tuang panty khou lungmei ta di the. Takumna aniu Bumaengh Nthanmei ruina saengzayloumei tuang panty khou ta lung nina twmei hei nthukmei tu tuang da. Hei hei nthukmei e tu tuang the. Kumna class salou kamei tu kumna aniu Ravguangc khou, aniu Bumaengh Nthanmei khou, kathumh ruina akhatna swmei Ravguangc hu khou, aniu surrender swmei ta rap za di the. Ai ningmei sw dat lak khe twmei ta. Anei ningmei swnmei khou tei takan di do, anei Ravguangc rui ningmei swnmei khou thu aniu lungcna ngam pw lak khe ning e. Kitu Ravguangc khou anei surrender swmei tuang panty, Ravguangc tuang Bumaengh ruina anei khou kiu control sw rammei ganv khou, ni anei simei tuang lat sa nimei ganv khou, simei tuang taanv, simei tuang lungning kakhan patmei ganv khou, hei tei kakhan pat puni de kitu anei Bumaengh Nthanmei ruina anei khou padik anei rap ti thu, control sw rap ti thu, mi tuang taanv tei aniu ni simei tuang lat, simei tuang taanv hei taanv tramei tu tuang da. Tu nthukmei swmei tu aniu tuang kandih khou ta drugs addict swna bammei ram e tei tau, kaikhunc tuang problem naina bammei ram e tei tau ni problem hei kaikhunc khou kumna nai gay the. Heikumhmei hei aniu Bumaengh Nthanmei padik ti mak re tu tuang e si. Bumaengh Nthanmei tu aniu khou bam bam de kitu Bumaengh Nthanmei padik mak ge tu tuang the. Bumaengh Nthanmei ruina fully control sw mak tuang. Heikum timei tu aniu baanv tuang lungning swn khou ta kumna tat khang sw ni se. Kum twna Romans chapter 12 verse 2 khou ta, 1, 2 khou ta, Do not conform to the patterns of this world twna kumna sa e. Mi tuang mbaanv tuang lungning swn khou anei kumna tat bam the tu, Bumaengh tuang swn khou tu, Bumaengh rui control swmei tuang panty khou thu anei lung ngam tramei tuang ta. Kitu renew your mind twna kumna sa e. Renew your mind. Anei tuang lungning swn hei tii kathan dat nimei tabui khou Ravguangc tuang lat khou de twna asei Bible study swna bammei. Aniu tuang church khou, aniu tuang pastor, aniu tuang leader guay ruina mi tuang Bible study organize louna bammei hei Bumaengh Nthanmei tuang panty khou, Bumaengh Nthanmei ruina zayloumei tuang panty khou aniu lung khang the. Mi Bumaengh Nthanmei ruina aniu khou control, fully control sw nimei hei, Katuang latkaeng hei aniu kathay mak the tho. Aniu maturity tuang thak khou lungc ku tramei tuang se. Asei Bible study organize lou bam the, mansei guang rau bam hina. Aniu maturity Christian sw khou tu e the tho. Katuang lat kathaymei kiu hou sang ni hi de. Mi tuang Bible knowledge maeng a thu tukumhna anei mature swmei tuang thak ku nina. Bumaengh Nthanmei padik mak ge tei tu anei Ravguangc tuang lat ni kathay ni tramei. Kumna aniu church ni kurauna bam the nsa the. Kumna Bible study thu sa riu ne, ravkai kurauna bammei hei. Aniu khou Bumaengh Nthanmei ruina control swlou mak tuang, aniu tuang swn khou ta, aniu ningmei khou tana bam gay tuang se. Gaymei hei. Aniu rui ningmei, aniu rui swnmei khou na, gaymei kumna ta bam tin the. Reality hei sa rou khou the ni. Ta aniu Bible study swmei sini mansei gay mak ning la. Kumna Ravguangc ruina aniu khou kasuloumei lungc khou, ni Ravguangc tuang lat thay nina, aniu khou tarimei maek rap the tu aniu taw sana bammei, Bumaengh Nthanmei ruina padikmei tuang panty, controlsmei tuang panty khou ki thu, aniu lungc kung puni. Kummei tei tu aniu tuang panty khou taw problems pana bammei, aniu tuang kaikhunc khou problems pana bammei, lagay bammei, nowpu kakhou lagayna bammei, Ravguangc khou bam mak rui de number one khou. Bumaengh tuang, aniu Bumaengh Nthanmei ruina zayloumei tuang panty khou lungc ti mak ngan de tuang se. Bumaengh Nthanmei rui zayloumei tuang panty khou thu sunzaenghmei de, nzianmei de, khaeng saenghmei de, Bumaengh tuang thay sakiu nai ning cho. Bumaengh khou aniu zayloumei tuang panty kiu aniu katuang flow khou ta rap ti thu, aniu khou sunzaenghmei nai rap puni se. Nzianmei kiu nai rap puni de tu tuang. Kumna sei Bumaengh Nthanmei tuang lam khou aniu study swmei khou hei kumna kaguayna tei ai kau ni kau tang ngam mak ding the. Kumna kaganv ni sei lat saengmei the, kum sini kuaklou pu tho. Kumna aniu taw thaylou kanmei lat khou tei, kumna meic guayna khou swloumei guay khou Ravguangc tuang Bumaengh Nthanmei tuang taanv tei kumna kaluaina kumna taloumei sw di o twmei tei kumna salou tuang the.